introduce yourself first? Ture, could you please introduce yourself? Yes. Good evening, everyone. My name is Turenton. I'm 26 years old and I'm working in Korea. I'm currently working in Korea. My future plans is I want to go there Korea University. Yes. Korean University. Okay. So you are okay. So how long have you been there? For and about 5 years old, 5 years. So you have been there for Yes. 5 years and you have been working Yes. there. So now you would like to join Korean Yes. Master University. course. So master course. Okay. So could you please tell us about your bachelor? What did Bachelor you study? physics. Physics. Okay, that's great. So thank you, Ture. So how about Wipyo E? Could you please introduce yourself? I think you are muted. We cannot hear you well. No, nothing. We cannot hear you. Yeah. Uh, Not yet. Hello. Ku chào Bi. Dạ chào. Nó chưa nó chưa có problem chứ mà không bị. Yes, my name is Wei Pui. I'm 27 years old. I'm working as an engineer right now. Yes, my future plan is I want to go Singapore as a quantity surveyor. Yes. Okay, thank you very much. So how can I address you? Is that okay if I call you Wipyo during the course? Do you have any nickname or Uh, my parents and my relatives call me Mapio. Mapyo? Okay. Okay. Mapyo. Okay, how about Ture? How can I call you? How can I address you? And can you call me today? Okay. So, okay, my name is Nora. You can just call me as Nora. It's okay. So, as far as I know, we will be, how can I say, this course will last about 6 weeks, right? So it means that we will be here only for 6 days. So actually, it is just a short period of time. We will only see each other 6 days. So I hope, I wish, okay, we will fully meet, during these 6 days. Okay. So I'm not going to wait for another one. We are going to start right now, okay? So both of you, so you both have ready in Korea and he plans to join the Korean University and POE and you are going to, how can I say, you are making plan, you have the future plan to be in Singapore. Okay, so could you please tell us, perform dispatch from this course, from 6 days, from this short course? What are your expectations from me? And what do you expect from this course? Okay, so Turing, could you please start? Do you understand? Okay. Yes, I understand better. I hear some background noises. So, Yes.
Okay. So you can mute is speaking, and then you can unmute your speaker, in your turn. So Dure, could you please tell us your expectations from this course and your expectations from me? Okay. My And here we don't need to be shy. Okay, we don't need to be shy. We are like, a close group, so you can share whatever you want. Okay, you don't need to be afraid of me. Are you afraid of me? No, I hope not. Okay. I expect my English speaking levels lower. Mhm. So Okay. I want to yes. Yeah. Okay. So you are not very satisfied with your fluency, right? You are not Yes. very satisfied with your fluency. So you would like to improve your speaking skills. Yes. Okay. So let me ask you one more question. So what do you think is the solution for improving your speaking skill? What would be the solution? Please. Are you with me so far? Do you understand my question? Yes. Okay, so you said you want to improve your speaking skills. Yes. So what would be your solutions? So if we want, I want to. we need to practice, right? So we Yes. need to speak more. Okay, that's the only answer. If you want to speak more, if you want to improve your speaking skills, just speak it out. Okay. This is the only way. Okay, we can get a lot of inputs, language inputs from watching movies, from reading, from listening to podcasts, something like that. But these are the only input, But if we want to have our own confidence, just speak it out. Just speak it out. It is the only way. So here in this class, you will have a chance to talk about, you will have so many chances to talk about what you want. So basically, most of the time you will have to talk all the time. It means I'm going to ask you a lot of questions. I'm going to create an atmosphere where you can share your experience, how you feel, you know, what you have encountered, what your expectations and everything. So most of the time you will have to participate in discussion and speaking activities. So this is very good because you at least you have your, how can I say, classmate or partner, so you both can talk to each other. Okay. Now Yes. I'm already, I've already started creating. I've already started giving you the opportunity to speak, to speak out. So our lessons has already started. Yes. Okay. So how can I say? Most of the students, they expect a lot of PowerPoint slides. They expect, screen sharings, and they expect so many things from the teacher. So one, they join the class. But now we are already started our lessons by discussing, because I'm creating an opportunity for you to speak out. Okay. So if there is anything and that you feel uncomfortable, or if you have, if you don't understand what I'm talking about, you can interrupt me anytime and you can participate in the discussion. Okay. So thank you, Dure. So how about Mapyo? And what are your expectations from your class? From this class, not from your class, from this course. Okay. So you joined this course, right? Yes. So why did you join this course? Why did you join? I want to improve my speaking skill and listening skill.
Okay. I want to learn other children ဘယ်လိုပြောမလဲအရင်တော့နည်းနည်းစာသင်ခဲ့ပြီကလေးတွေကိုနည်းနည်းလေးဟိုပညာဒါနအနေနဲ့ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလေးပြန်လုပ်ပြချင်တယ် Okay. တခါကိုအားတဲ့အချိန်လေးပေါ့ Thank ဘယ်လိုပြော you very much. Thank you very much. You have a very good intention. So try to speak it out in English. Okay. Yes. Okay. Would you please try? We have time. Okay. We have time. I'm here to help you. I'm here to support you. So just try to speak it out in English. I want to learn other children in the future my part of free time အားလက်တဲ့အချိန်ပိုင်းခြားလေးအဲ့လိုပြော Okay. So during your free time, you would Yes. like to share your knowledge to other children. Okay. Yes. You would like to contribute. You would like to give contribution for other children in your free time. That's it. Okay. Is it? Okay. Yeah, I mean, and speaking in English is not that difficult. If you feel that if you don't have enough vocabulary, you can just paraphrase. Okay, you can talk about it in another way. Okay, you can paraphrase it. Okay, so as I told you earlier, we are going to meet only 6 days. So actually, it is quite difficult, to improve or to teach one skill in only 6 days. It is quite challenging, but my plan is I'm going to give you some input, grammar inputs. And based on the inputs, you will have to create your own sentences and you will have to tell me, and then related stories or something like that. Okay. So I'm going to share a screen. Shui. Hello. You are muted. Hello Chair sorry ပါမီးကအခုမှသင်ပြေလို့ ဟုတ်ဘူးရတယ်ဟိုဟာအခုရွှေကြီးကဒီ group ထဲမှာဒီ speaking class ကို join မဲ့လူလားယင် ဟုတ်တယ် Chair ထဲမှာမတွေ့လို့ဘယ်နာမည်နဲ့တယောက်လဲ ခဏလေးနော်ဒီ Chair ဟိုကလေဒီဇိုင်း ဒီ ပန် ထဲမှာ ဆိုတဲ့တရားမျိုး group တဲ့ တွေအ Chair များကြီးရှိနေလို့လေ group တွေသူတို့ကရှိကြတာဆိုတော့ဒါကြောင့်မှားနေမှာဆိုလို့ group မှားပြီးရောက်လာမှာဆိုလို့ပြောတာ ဟုတ်လား Chair ဟိုကလေမသိဘူးအခုမှပြန်ပြီးတော့ line တက်မိလိုက်လို့ Chair Hello အမဟိုကလေဒီ speaking အတွက် Marip ကော slide ထားရလို့လား ဘယ်နာမည်နဲ့တယောက်လား Hello ထဲမှာနာမည် ဟိုကလေအတိုင်းမဲ့နော် speaking ဟုတ်တယ် Chair ဘာကြော်ဆိုတာလဲအဲ့ အတမ်းမဝင်သေးဘူးလားလို့ပြောလို့ရှင် အမရဲ့ Telegram account name လေးပြောပေးပါလားအမ အကောင့်နေကတော့ဒီဇိုင်းပန်ဟုတ်တယ်ရှင် အော်ဟုတ်အဲ့ဆိုဟုတ်တယ်ဒီချေဒီအမကအဲ့ဆိုဒီရဲ့အတန်းဒီချေဟုတ် ဟုတ်လား group ထဲမှာအဲ့နာမည်လေးမတွေ့ဘူးလို့ ဟုတ်ဒီ name change လိုက်အောင်မ Chair ဟိုကနာမည်ကချွေနဲ့လောက်ထားမိလို့ ရတယ်ကိစ္စမရှိဘူးတေချာအောင်မေးကြည့်ရတော့ကြာမားမှာဆိုလို့နော် ဟုတ်ကဲ့ Chair ခဏမ Telegram နင်းကကြော် marriage ကြော်ဟလားအဲ့လိုမျိုးရေးထားတဲ့ဟာသူကဘာပန်ဆိုလားပြောနေလို့ဒါပေမဲ့ဒီ Telegram ထဲမှာじゃအဲ့နာမည်မဟုတ်နေ ဟုတ်တယ် Marip ကော KAW ဆိုကြာဆိုင်ပန်လို့ပြောလိုက်တာတည်းနဲ့ ဟုတ်တယ်ဟိုကအစ်စ်လာတာဆိုတော့ဒီ group ဆိုပြီးတော့ထည့်လိုက်တာတဲ့ဟိုဘက် admin နဲ့
ပြောပါနဲ့ ဟုတ်ခဏလေးနော်နာမည်ပြောင်းလိုက်ပါဦး အမကအဲ့ Marip ကောဆိုတဲ့ဟာလား ဟုတ်တယ်ချဲဟောလေမရစ်ကော အော်အော် မရစ်ကော အော်ဟုတ်ကျေးဇူးပါဟုတ် ဟုတ်ကဲ့ပါ Okay, while we are waiting for car, so is there any question you would like to know about me? Ture, Mapyo, do you have any question? I would like to answer. So ask me. Don't you want to know anything about me? Yes. I mean, about the course? I have a question, teacher. Yes. Yes. May I know how can you improve your English skill? Actually, it needs a lot of practice, and it is not a short course. I don't know how to use the shortcuts, because I have been practicing it and I have been doing this English for many years. Because when I was at school, I took English major, English as a major, and I have been using English at work, at everywhere. So I've been using it all the time. And now I currently live in an English speaking country, so I have to use English all the time. So it means exposure. I have a lot of exposure. So I think that's the reason. You need a lot of practice. You have to listen to the podcast. And most of the time I like watching movies. So, and yeah, this is, how can I say, the basic input for me. Sometimes I don't want to read books, so I watch a lot of movies, and it can be entertaining, and at the same time, it can help me a lot. So I can learn a lot of vocabularies and slangs. But English, there are different kinds of English. For example, at the university, we need to use academic English, but in our daily lives of English. So, but currently, most of the time, I just need to use academic English at the university. So if you want to improve your English, I mean, whatever the language is, you need a lot of exposure. So you have to create your own opportunity to talk to each other. When you are chatting with your friends, you can use English, For example, when you talk to each other, just use English. In this way, you can boost your confidence little by little, little by little. So actually, there are a lot of different ways to improve your English. But for me, one of the most important thing is exposure. You have to get in touch with English, most of the time through listening, reading, watching movies, listening to podcasts or something like that. Okay. And there are two different skills, right? Productive skills and receptive skills. So reading and listening, they are receptive skills. You receive the information, you receive the language input, but for productive skills like writing and speaking, you have to make an effort by yourself. Okay, you have to speak a lot. Try to speak it out in English, and you have to write. For example, do you have night? Do you have such habit? Yes. So if you don't have that kind of habit, I would like to suggest you to start writing diaries or journal, every night. For example, there can be different journals. I mean, journaling or, writing diary. For example, like
personal diary, academic diary. For example, this night you can write, okay, today I joined the first English. I get, 2 more friends or 3 more friends, and during the class we talk about this and that. So you can write down everything that happened within this 90 minutes. You can write down all these things in one book, okay? So it is a kind of practicing writing. And at the same time, if you speak them out, it is speaking, So all the skills can be integrated. We cannot separate them from one another. You have to integrate all the skills. Okay? Okay. Your microphone is muted and your video is turned off. So are you here? Teacher, I'm here. Okay, could you please turn on your video if it is okay for you? Okay. Okay. Actually, we are waiting for you. So could you please introduce yourself? Teacher, what is name? Rubella. Is everything fine? Name? Yes, you're doing. And what would you like to become? Or what do you expect from this course? And why did you join this course or something like that? Okay. Okay, my name is Jasai Ben, and then you can call me Ben. And then I live in Jinnah, and then I'm I am a teacher. I am teaching with I am teaching to church school. Church Okay. school. Are you a volunteer there? Yeah, I'm a volunteer. Okay. And then I can speak a little bit English, so I joined this coach. I'm I can improve. Sorry, I will improve my English skill, so I can join this coach. Okay, this course. Okay, Yeah, the you course. join this course because you would like to improve your speaking skills. So you all have the same intention. You all would like fluent in your speaking, right? So you would like to speak English fluently. So this is the main reason. Okay. So don't worry. You are going to talk about, you are going to participate in. Today is the very first day of our course. So, I would like to give you some language input. Okay, some language input. But after giving you that kind of input, you will have to produce your own sentences and you will have to share a lot. So after I have explained, how can I say, one grammatical rule, you have to make, a lot of sentences based on the context. Okay. So by the way, are you guys with me so far? Do you understand what I'm saying? Do you Yes, understand what I'm talking I about? understand. Okay. Okay. So if you find any difficulties during my conversation, you can interrupt me anytime. Okay? You can interrupt me anytime. So this time I'm going to share the screen and I plan to start with some, how can I say, grammatical rules, tenses. Okay. Can you see the slide now? Yes. Yes.
Okay, we are going to be talking about tenses today. Okay, so tenses, tense. Okay, present tense. And okay, sometimes I need to use our native language, Burmese language. Okay, so that it will make you more clear. So present tense ကလက်ရှိကိုပြောတာ past tense the things that we have already did. Okay, it's in the past tense, and future when we are talking about our future, we cannot in the past one we have twice. Okay. So there are three kinds of tense: present tense, past tense, and future. Okay, so as you can see, past tense. So yesterday, past tense. Today is the present tense, and for tomorrow, you will use four different simple, continuous, perfect, and the last one is perfect. Okay, I will say it again: past tense, present tense, and future tense. And then we are going to divide them into four different conditions: simple, continuous, perfect, and the last one is perfect continuous. Okay, so past simple, past means past perfect, and past perfect continuous. Okay, so if we are going to talk about present tense, present simple, and you can look at, my, how can I say, what is it? The laser pointer, okay? Present simple, present continuous, present perfect, and present perfect continuous. And future simple, future continuous, future perfect, and future perfect continuous. So let's see, there are altogether 12 different kinds of tenses. So if you know all about these rules, and if you know all about these tenses, so it means that you are the master of English, so you know what kind of tenses you should use. So it will be very helpful if you know all these rules, all the 12 rules, okay? So today, I'm going to be talking about two different tenses: simple past and present perfect. Okay, simple past or past simple, they are the same. Okay, simple past and present perfect. Okay, so when do we use simple past? So Pyo-e, could you please tell me when do we use simple past? Past, so it's already finished. Okay, the actions that have already finished. Okay, so use the simple past for experiences at a definite time in the past. So the actions that happened in the past, and you know the exact time, you know the definite time. So we can use simple past. For example, I lived in Yangon in 2000. So here the verb is lived, lived, right? Lived, lived. So this sentence shows that you lived in Yangon 2000. So it means that you are not living in Yangon anymore. It already happened in the past. So are you clear with me so far? So if we want to talk about the experiences or the actions that already happened in the past, and you know the definite time, you know when it happened, so you can use simple past, okay? And how about present perfect? So if we want to talk about experiences within a time period up to the present, for example, it means that the actions happened in the past, but it is connected so far. It is, how can I say, it is with
in Myanmar language okay အတိတ်မှာဖြစ်တယ်အတိတ်မှာလုံးဝပြီးသွားပြီ simple past ကိုသုံးအတိတ်မှာဖြစ်တယ်အခုထက်ထိကိုအကျိုးသက်ရောက်မှုရှိသေးတယ်ဖြစ်တာတော့အတိတ်ကဖြစ်တာပဲဒါပေမဲ့အခုထက်ထိလည်းသူကသက်ရောက်မှုရှိနေတော့ပဲဒါဆိုရင် present perfect ကိုသုံး for example I have lived in Yangon for 20 years ဒါဆိုသူတို့နှစ်ခုပါကွာလဲ What is the difference between these two sentences I lived in Yangon in 2000 I have lived in Yangon for 20 years okay so what is the difference between that Dure, could you please tell us First sentence is already done. yes it's already done it already finished in Already 2000 yes. okay so how about the second one second is sentence? Second one is အခုထိရှိနေတာသူက Okay, so it means that he lived in Yangon for 20 years. So it seems like, you know, he started living in Yangon in 2004. And at the moment, he is still in Yangon. Okay, he is still in Yangon. ဒါဆိုအတိတ်မှာဖြစ်တယ်အတိတ်မှာပဲလုံးဝပြီးသွားပြီဒီ present နဲ့လုံးဝဆက်ဆက်မှုမရှိဘူးဆိုရင် past tense ကိုသုံး simple past tense verb to ကိုသုံးအတိတ်မှာဖြစ်တယ်အခုချိန်အထိကိုအကျိုးသက်ရောက်မှုရှိနေသေးတာဆိုလို့ရှိရင် Past present perfect ကိုသုံးဟုတ်ပြီနော် okay ဒါဆိုရင် we are going to talk about them in details this is the general information about simple past and present perfect so now you need to know what simple past is okay and you need to know what is present perfect okay so we are going to Okay, so what is the form of simple past? What is the form of simple past? How can we write simple past? verb 2 Okay, verb 2. That's when sentence. No, okay, I'm going to type them in the chat box. So a sentence should start with subject, right? Subject and verb 2. Okay. So how about negative sentence? standard not Yes, did not plus infinitive. infinitive So what is infinitive verb? F1 Do does What do is not infinitive verb? F1 did not F1 Okay, verb 1. Okay, so what is the difference between verb 1 and infinitive verb? Infinitive verb ဆို verb 1ဆိုရင်ဟုတ်တယ်မှန်တော့မှန်တယ်တိတ်မပြည့်စုံသေးဘူးဥပမာ go go ဆိုရင် verb 1လား is subject go go ကပါလေ go went ဟုတ်တယ်ကျဲမဟုတ်အခုပြောချင်တာ infinitive verb ကဘာလဲဆိုတာပဲပြောချင်တာနော် infinitive verb ကဘာလဲဆိုဥပမာ go go နဲ့ goes goes နဲ့ဘာကွာလဲ e or es အနေများနဲ့ကွာsubject အနေများနဲ့ ဟုတ်လားဥပမာဟုတ်ပြီအဲ့ဆိုဒီချက်ပြောမယ်to ရဲ့အနောက်မှာ to မဟုတ်ပါဘူး modal verb ပေါ့နော်can could share show will will may might must ရဲ့အနောက်မှာဘာလိုက်တာလဲ F1 okay one infinitive can go လို့ပြောလို့ရတာပေါ့ I can go လို့ပြောလို့ရတာပေါ့နော် I can goes လို့ပြောလို့ရလား goes goes ဆိုပြီးတော့ပြောလို့ရလား မရ I ဘူး can goes မရ မ ဘူး ရဟုတ်တယ်နော်ဒါဆိုရင်ပြောချင်တာကအဲ့မှာ go go ကလည်း verb 1ပဲလေ goes goes ကလည်း verb 1ပဲလေဒါပေမဲ့ modal verb ရဲ့အနောက်မှာ can go ပဲလိုက်လို့ရတယ်ဘာဖြစ်လို့ can goes လို့လိုက်လို့မရတာလဲဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ကိုကတခါတည်းခွဲခြားပြီးဘယ်လိုမှတ်ပလဲဆိုရင် verb 1မှာ ses မပါတဲ့တကယ်မူလအခြေ verb တွေကိုတို့တွေက infinitive verb လို့ခေါ်တယ်ဥပမာ go go နဲ့ goes goes နဲ့ရှိရယ် verb 1လို့ပြောရင်နှစ်ခုစလုံးဒီ verb 1ပဲဒါပေမဲ့ infinitive verb လို့ပြောရင် go တစ်လုံးထဲကဒါလည်း infinitive verb နော်အဲ့လိုလေးကွာတာ
အဲ့တော့ to ရဲ့အနောက်မှာ verb 1လိုက်တယ်လို့ပြောရင်ဒီချေတော့မပြောအခုကစပြီးမပြောအရင်တော့ပြောခဲ့လိမ့်မယ် to ရဲ့အနောက်မှာ verb 1လိုက်တယ်လို့အရင်တော့ပြောခဲ့မယ်ဒါပေမဲ့အခုကစပြီးကိုယ်ကလေးတွေစတင်တဲ့အခါမှာ to အနောက်မှာ verb 1လို့မတင်တော့ to အနောက်မှာ infinitive verb လို့ပဲတင်မယ်အဲ့တော့ infinitive verb ဆိုတာဘာလဲတကယ်မူလအခြေ verb တွေကိုပြောတာအဲ့တော့အခုတို့တွေကအင်္ဂလိပ်စာကိုစပြီးလေ့လာရတယ်ဆိုကွာဒီမှာအခု grammar ပြောနေရဆိုပြောလက်စနဲ့ဟိုအစနဲ့ပြန်ပြောကြည့်မယ် A B C D A ကနေ Z အထိ alphabet 26လုံးရှိရမလားအဲ့26လုံးတို့ရဲ့ alphabet လို့ခေါ်တာဘာလို့လဲဆိုယူတို့က teacher တွေလည်းပါတယ်ကလေးတွေကိုလည်းစာပြန်သင်နေတဲ့လူတွေပါတဲ့အတွက်ဒီ English ကိုစနစ်တကျလေးသိနေဖို့လိုအပ်တယ်ကွာမှန်မှန်ကန်ကန်လေးသိနေဖို့လိုအပ်တယ်နော်အဲ့တော့ A ကနေ Z အထိတို့ရဲ့ alphabet လို့ခေါ်တယ်မှန်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ alphabet လေးတွေကိုစုလိုက်လို့အဓိပ္ပာယ်ရှိတဲ့စကားလုံးတစ်လုံးဖြစ်လာပြီဆိုရင်သူ့ကို what လို့ခေါ်တယ်ဥမာ ABC ကနေ Z အထိက26လုံးရှိရဲ့အဲ့ဒါက alphabet ဒါပေမဲ့အဓိပ္ပာယ်ရှိရဲ့စကားလုံးဥမာ CAR ကားဒါဆို CAR ဆိုတဲ့ alphabet လေး၃လုံးပေါင်းလိုက်တဲ့အခါကားဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရှိရဲ့စကားလုံးလေးဖြစ်လာတယ်အဲ့စကားလုံးလေးတို့ရ what လို့ခေါ်တာဟုတ်ပြီနော်ဒါပေမဲ့ဥမာ BCA လို့ပြောလို့ရှိရင်ဘာမှအဓိပ္ပာယ်ရှိရဲ့စကားလုံးမဟုတ်ဘူးလေအဲ့လိုအဓိပ္ပာယ်မရှိဘူးဆိုရင် तू က what မဟုတ်ဘူးအဓိပ္ပာယ်ရှိမှ meaningful ဖြစ်မှသာလေ तू က what အဲ့ဒီ word လေးတွေကိုစုပေါင်းလိုက်ပြီးတော့မှစကားစုလေးတွေဖြစ်လာရင်သူ့ကို phrase လို့ခေါ်တယ်နော် word ကနေမှ phrase စကားစုလေးတွေဖြစ်လာမယ်အဲ့မှာစာကြောင်းထဲမှာ verb ပါလာပြီဆိုရင်သူ့ကို clause လို့ခေါ်တယ်စာကြောင်းတစ်ကြောင်းဒီ subject ရော verb ရောအားလုံးပြည့်စုံသွားပြီဆိုမှသူက sentence ဖြစ်သွားတာအဲ့ sentence တွေပေါင်းစည်းလိုက်မှသာလဲသူက paragraph တွေဖြစ်လာတာစာပိုက်တွေဖြစ်လာတာအဲ့ဒီ paragraph တွေပေါင်းစည်းထားတဲ့စာပုဒ်ကသာလဲသူက text ဆိုပြီးတော့မှဖြစ်သွားတာနော် text ဆိုပြီးတော့ဖြစ်သွားတာဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဆိုရင်တို့ရဲ့အင်္ဂလိပ်စာစပြီးလေ့လာပြီးဆိုတာ ਨੇ ယူတို့ကဒီ8 part of speech ကိုလေ့လာရပြီလေဟုတ်တယ်မလား part of speech တွေဒါဆို part of speech မှာလည်းပွဲသေးတယ်နော်အဲ့ noun ရဲ့ quality တွေကိုပြောတာဆိုလို့ရှင်ဘာကြီးလဲ adjective အဲ့ noun ရဲ့ action တွေကိုပြောနေတာဆိုရင်သူက verb အဲ့ဒီ verb ရဲ့ action တွေ verb ကိုပြန်ပြီးအထူးပြုတယ် emphasize လုပ်တယ်ဆိုရင် adverb အဲ့ဒီ noun verb adjective adverb လေးခုကိုတို့ရ content word လို့ခေါ်တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုသူတို့ကလေဒီဇက်လန်ဒီလူခန့်ကကိုနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုသူတို့ကတကယ်ကို skeleton ပေါ့ကြောရိုးပေါ့ sentence ကိုဖြစ်စေနိုင်တဲ့စကားလုံးတွေကျန်တဲ့တို့တွေ pronoun တို့ပြီးရင်conjunction တို့ interjection တို့ preposition တို့ဆိုရှိတယ်သူတို့ကကြတော့ဒီခန္ဓာကိုယ်မှာရှိတဲ့သွေးကြောမြင်လေးတွေနဲ့အတူသူတို့ကသူတို့ sentence တစ်ခုဖြစ်နေသူတို့မရက်တည်နိုင်ဘူးနော်ဟုတ်ပြီအဲ့ဒီထဲမှာတို့တွေကဘာအရေးကြီးလဲဆို verb ကလည်းအရေးကြီးလာပြန်ရောဒါဆိုရင်တို့တွေဘာနဲ့စပြောမလဲဆို verb to do ကနေစပြောကြည့်အောင်ဒါဆို verb to do လို့ပြောရင်ဒါပြုခြင်းပြကရိယာမလားအဲ့တော့ verb to do လို့ပြောရင်ပြုခြင်းပြကရိယာဖြစ်တဲ့အတွက် verb 1ဆိုရင်သူ့မှာဘာရှိလဲ do နဲ့ does နဲ့ရှိမယ်လေ verb 2ဆိုလို့ရှိရင်သူ့မှာဘာရှိလဲ did ရှိမယ် verb 3လို့ပြောရင် done ရှိမယ် D-O-N-E done ရှိမယ် verb ing လို့ပြောရင် doing ဆိုပြီးတော့ရှိမယ် do does did done doing အဲ့တော့အခုဒီမှာတို့ပြောသွားတာက verb 1 verb 2 verb 3 verb ing နဲ့ပြောသွားတာဒါတို့တွေကအချင်းချင်းဆိုတော့နားလည်ပြီးသားတို့တွေကဒီစနစ်နဲ့ကြီးလာတာမလို့ဒါပေမဲ့သူတို့မှာနာမည်ရှိရဲကွာတလားအဲ့တော့ verb 1ဆိုတို့တွေက present tense လို့ခေါ်တယ် present simple ပေါ့ verb 2ဆိုရင်တို့တွေက simple past လို့ခေါ်ပြန်ရော verb 3ကိုကျန်တို့တွေက past participle လို့ခေါ်တယ် verb ing ဆိုရင် present participle ဆိုပြီးတော့ခေါ်တယ်သူ့မှာနာမည်လေးရှိရပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ do does did done doing အားလုံးကိုခြုံလိုက်ရင်တို့တွေက verb to do လို့ခေါ်ပြန်ရော verb to do လို့ခေါ်တဲ့အတွက်သူတို့အားလုံးရဲ့ infinitive verb တွေ do အဲကြောင့်မလို့တို့တွေက to do ပဲရှိရ to does လို့မရှိဘူး I can do ပဲရှိရ I can does ဆိုတာမရှိဘူးเนาะအဲ့တော့မူလ infinitive verb တွေ do အဲ့ဒါလေးမှတ်ထားပေးနောက်တစ်ခု verb to be လို့ပြောရင်ဘာတွေပါလဲ verb to be လို့ပြောရင် verb 1အနေနဲ့ပြောချင် am is are ဟုတ်တယ်မလား verb 2အနေနဲ့ပြောချင်ရင် was were 3ဆိုရင် been been verb ing ဆိုရင် being ဒါပေမဲ့သူတို့အားလုံးရဲ့ infinitive verb လို့ပြောရင်ဘာပြီလဲ be ဘာဖြစ်လို့လဲ verb to be လို့ခေါ်လို့လေ verb to be လို့ခေါ်အဲကြောင့် I want to be ပဲရှိရလေ I can เนาะ I want to be ပဲရှိရ I want to ရဲ့နောက်မှာ to am လို့ to is လို့ to are လို့မရှိဘူးလေเนาะအဲ့ဒါဆိုရင်ဒီ be ဒီ infinitive verb ပေါ့ verb to have မှာလည်းထိုနည်း၎င်းပဲ has have had having အားလုံးရဲ့ have
ရမယ်နော်အဲ့တော့ပြောချင်တာ infinitive verb ဆိုတာ verb တစ်ခုရဲ့လုံးဝမူလအခြေ verb ကိုပြောချင်တာအဲ့တော့အခုဒီမှာတို့တွေအခုလက်ရှိပြောနေတာကိုပြန်ပြောမယ် simple past tense အကြောင်းကိုပြောနေတယ်ဒါဆိုရင်ဒီလို chat box ကိုတစ်ချက်စစ်လိုက်ပါအဲ့တော့ chat box မှာအခု simple past tense အကြောင်းကိုပြောတော့မယ်ဒါဆိုရင် subject verb to နဲ့ရေးတယ်အငင်းဆိုရင် subject did not infinitive verb မေးခွန်းဆိုရင် did subject infinitive verb okay if we want to talk about experiences or if we want to talk about actions that happened in the past it is already finished so we have to use simple past so here one example is given I lived in Yangon in 2000 2000တုန်းကရန်ကုန်မှာနေခဲ့တယ် I went to the market this morning မနက်တုန်းကဈေးသွားလိုက်တယ်ပြောချင်တာဒီမနက်တုန်းကဈေးသွားဒီမနက်ကကိစ္စတွေပြီးသွားပြီနော် I visited ပြင်ဦးလွင် last month ပြီးခဲ့တဲ့လကပြင်ဦးလွင်ကိုသွားလည်ခဲ့သေးတယ် I graduated in 2000 2000ခုနှစ်တုန်းကငါဘွဲ့ရတယ် I work as an engineer at for example two company in 2010အဲအစရှိတဲ့ဖြင့် two company မှာ engineer ဖြစ်နေ2010တုန်းကလုပ်ခဲ့တာပြောတာအခုမလုပ်တော့ဘူးဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရမယ်နော် so if we want to talk about our past or if we want to talk about our story past လို့ပြောရင်ဒါ story ပဲကွာအတိတ်ကိုပြောရဲဆိုလို့ရှင်ဒါပြီးသွားပြီပြီးသွားတဲ့ဟာတွေကပုံပြင်နေကြီးပဲအဲ့တော့အဲ့ပုံပြင်တွေကိုပြောချင်ရင်တို့တွေကဘာလဲဆိုရင်ဒီ simple past tense ကိုသုံးမယ်ဒီထိရလား so this time I would like you to make 3 sentences using simple past အဲ့တော့ simple past tense ကိုသုံးပြီးတော့ sentence 3ချောင်းလုပ်စေချင်တယ်တစ်ယောက်ကိုနော် so each of you has to make 3 sentences so it can be affirmative sentence ရိုးရိုး positive စာကြောင်းလည်းဖြစ်နိုင်တယ် it can be negative sentence ဖြစ်နိုင်တယ် or it can be question interrogative sentence ဖြစ်နိုင်တယ် for example အခုဒီချက်ဒီမှာအတိတ်နဲ့ပြောကြည့်ရအောင်နော် I did not go to my friend's birthday party last night I did not go to my friend's birthday party last night မနေ့ညတော့တငယ်ချင်းရဲ့မင်းနေ့ပါတီပွဲကိုငါမသွားခဲ့ဘူးဒါဒီလေ simple past tense ကိုသုံးလိုက်တာပဲလေနော် did you go ice skating last night မနေ့ည ice skating ရေခဲပြင်ရှော့စီးရသွားခဲ့သေးလားအစားရှိတယ်အဲ့လိုပြောတာရနော်အဲ့တော့အခုဒီခြေဒီမှာရေးပြထားတဲ့ form ပေါ့နော်ရိုးဝက်ချဖြစ်နိုင်တယ်အငင်းဝက်ချဖြစ်နိုင်တယ်မေးခွန်းဝက်ချဖြစ်နိုင်တယ် I want you to create 3 sentences using simple past okay is that okay for you Yes. okay so who would like to start Ban, just say ban. Okay. Would you like to start? Or Pio, Ture, who would like to start? ကျ3ကြောင်းလုံးခါရတဲ့ပြောရမှာလား Yes, of course. Everybody can, So who is stressed? Okay. So Pio E, okay, you can start. I don't like I don't like လို့ပြောလို့မရဘူးเนาะ I No, no no. လို့ပဲပြောလို့ရတယ် No. Yes, of course. You have to use simple past. I do not like a infinitive verb. I do not like coffee in the next year, but I like coffee this year. In the next years ဆိုရင်သမီးကဟိုဖြစ်သွားပြီလေfuture ဖြစ်သွားပြီလေ Oh, sorry, previous အတိတ်မှာတော့ years ဆိုရင် in the past ပေါ့
in the past ဒါဆို yes ရင်နားလေပြီအခုကြိုက်တယ်ဒီဘာညာကြီးထည့်ပြောနေကြမလို့ I did not like coffee I did not like drinking coffee ငါ coffee တောက်ရတာမကြိုက်ခဲ့ဘူးအဲ့ဆိုရင်နားထောင်တယ်လို့အလိုလိုနေနေအော်အခုတော့ကြိုက်တယ်ဆိုတာဘယ်လိုလိုနေသဘောပေါက်ပြီးသားနော်ဒါမှမဟုတ်လေကိုဘယ်လိုပြောလို့ရလဲဆိုငါငယ်ငယ်တုန်းကဆိုရင် when I was younger I was younger okay one sentence has been finished okay two more yes. Um, I learned I learned I yes learned I learned other children. I learned English to other children in 2015. So Okay, so you are the one who teach other children, right? So you need to use the verb teach, taught. Learn ဆိုတာကိုသင်ယူတာကိုပြောတာ So now you are learning from me, but you are teaching to other people, other children. So I you should teach say I teach ရဲ့ present simple past ကပါလဲ teach teach မ teach ကဟုတ်ပြီသူရဲ့ verb to ကပါလဲ မသိတော့ TAUGHT နော် taught torch လို့မဖတ်ဘူးเนาะ dot ပဲเนาะ TEACH ဆိုတော့ teach ချတဲ့ပါတယ်ဒါပေမဲ့ past tense ကိုပြောတဲ့အခါ taught ဖြစ်သွားမယ်เนาะ I taught English to other children ဒါမှမဟုတ် young learners ပေါ့เนาะ young learners ကလေးလေးတွေကိုစာသင်ပေးဖို့တယ် okay so one more sentence please did you did you like pizza did you like pizza okay grammatically correct but it doesn't make sense very much ပေါ့နော်နင် pizza ကြိုက်ခဲ့သေးလားဆိုတာထက်တခုခု action ကိုမေးတာပိုကောင်းတယ်နော်ကြိုက်တယ်မကြိုက်ဘူးဆိုတာတော့ do you like pizza လို့မေးလို့ရတယ်လေ present tense နဲ့ဟုတ်တယ်မလားဒါကျ action ကိုမေးတာပိုကောင်းတယ်ဟုတ် grammatically ကတော့ correct ဖြစ်ပါတယ်နော် okay so how about Ben I did not visit my grandmother last Friday, so I Okay. visited my grandmother yesterday. Okay. I stayed in Namdi in 2003. Now I stay in China. Okay, thank you. Very good. How about Ture? Yes. I graduated in 2018. David did not go market last week. Mm-hmm. Did you know? Did theory by a pair last Did? day? အဲ့လိုကြတစ်ချက်သုံးလို့ရလား Theory by a pair last day. I don't get it. What does it mean? Did theory by I? a Okay. pair? A pair of glasses. Yes. Or theory ကမျက်မှန်ဝယ်ခဲ့လားလို့မေးရ Okay, it's correct. But could you please say the first sentence again? I graduated in. I graduated or I am I am graduated. graduated. Okay, so it's wrong. I graduated. You don't need to use am, okay? I Yes. graduated, okay? I graduated in 2000 something, okay? Okay, so thank you very much to all of you. So this is the past simple, okay? အတိတ်မှာဖြစ်အတိတ်မှာပြီးအချိန်နဲ့အတိအကျသိတယ်ဆိုရင် simple past ကိုသုံးမယ် simple past မှာ3မျိုးရှိရယ်3မျိုးဆိုစာကြောင်း3ကြောင်းပုံစံနဲ့ရေးလို့ရတယ်ကွာရိုးရိုးစာကြောင်းဆိုရင် subject ပြီးရင် verb to လေးတန်းထည့်ပြီးရေးလိုက်ရုံပဲအငင်းဆိုရင် did not infinitive verb လေးနဲ့ရေးမေးခိုးဆိုရင် did subject ပေါ့အကယ်၍ကိုက WH question word ထည့်ချင်တယ်ဆိုရလေ when did you graduate ဘယ်တော့မှဘွဲ့ရတာလဲ what time did you go to sleep last night မနေ့ညဘယ်ချိန်အိပ်ပျော်သွားတာလဲနော် where did you how can I say
Where did you find those shots? ဒီအင်ကြီးတွေကိုမင်းဘယ်နေရာနေများရှာတွေ့လာတာလဲ Where did you buy these how can I say these books? ဒီစာအုပ်တွေကိုမင်းဘယ်နေရာဝယ်တာလဲအစားရှိတဲ့ဖြင့် WH question word တွေထည့်ခြင်းလဲဒီစာကြောင်းရဲ့ထိတ်ဆုံးလေးမှာထည့်လိုက်ရုံပဲလေဒါ simple past tense ကိုပြောတာ okay နော်အခုဒါဒီ teacher နှစ်ခုရှင်ပြီးပြောမှမလို့ဒီလောက်လေးပဲပြောတာ and we can story တွေပြောလို့ရတယ်ဒီ past tense တွေကြီးပဲသုံးပြီးတော့ okay so another question now what I want you to do is you have to tell me what you have been doing the whole day around how can I say it's in evening right Yes. So could you please tell me what you did the whole day, since you wake up, since you get up in the morning and so far, what did you do the whole day? Tell me what you were doing the whole day. The whole day. Okay, what would you like? Who would like to start? ဘယ်သူကစချင်မအေးရထားတယ်ဥမာတစ်ခုပြီးတစ်ခု action တွေဇက်တိုက်ပြောသွားမှာတနေ့တာဘာလုပ်တယ်လဲဆိုတာဟဲ့ဘာတွေလုပ်တယ်ဘယ်သူတွေနဲ့တွေ့တယ်ယူတို့ပြောတော့ပဲဒီချက်သိရမှာလေကိုခြံကျင်တဲ့အကြောင်းလားကြီးဆိုခြံလက်ထားခဲ့လို့ရပါတယ်နော်ကိုရဲ့ personal ကိစ္စတွေဆိုခြံလက်ထားခဲ့လို့ရပြောပြလို့ရတဲ့ဟာတွေပြောပြလို့ရ Okay သူတွေကနေစားလိုက်ဟုတ်တယ်ဆိုတော့မချော2ယောက်ကို1ယောက်စား And today အန်ချေပြောရနေနေပြောလို့ပြောတာမရှိတော့နည်းနည်းထောက်နေမှာရတယ်ကိစ္စမရှိဘူးဒီလိုနီးနေပဲဒီကျတော့မဟုတ်ဒါအရန်လွယ်လို့ထင်ရတာလေဟုတ်တယ်မလားဒီပြောချင်တာအဲ့ဒါပဲဒီကိစ္စလေးတနေ့တာလေးဘာလုပ်တယ်ဆိုတာဒါအရန်လွယ်လွယ်လေးလို့ထင်ရတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လွယ်လွယ်လေးဆိုတဲ့အရာတွေကိုပဲကိုတကယ်ပြောကြည့်တဲ့အခါမှာအဲ့လောက်ကြီးလွယ်လွယ်ကူကူမထွက်လာဘူးကွာဒါပေမဲ့မပြောဘဲနေရင်မရအောင်အဲ့တော့တို့တွေအားလုံးစိတ်ရှိပါတယ်ဟုတ်တယ်မလားဖြူဖြူရောမပန်ရောအဲ့တော့အားလုံးကဒီလိုပဲတယောက်နဲ့တယောက်တို့စိတ်ရှိရှိနေပဲဒါ practice လုပ်နေရကွာတယောက်နဲ့တယောက် judge လုပ်စရာမလိုဘူးဒီနေရာမှာဘသူကတော့ဘာမလို့ငါကတော့ဘာမလို့ဆိုတာမျိုးလုံးဝမရှိဘူးအားလုံးကဒီနေရာမှာကျင့်ဖို့ရောက်လာတဲ့လူတွေနော်အဲ့တော့ဒီချေကကြီးပဲပြောနေရှင်းနေလို့အဆင်မပြေဘူးနော်ယူရိုများများပြောထွက်ဖို့လာတာထောက်ချင်ထောက်ပါစေကိစ္စမရှိဘူးစူးစမ်းပြီးတော့ပြောနော်โอเคဘာတွေလုပ်တယ်လဲဆိုဒါပေမဲ့ဘာသုံးရမှာလဲ past tense တွေကြီးပဲသုံးရမှာနော်ဘာလို့လဲဆိုဒီနေ့တနေ့တာအဖြစ်အပျက်အခုချိန်အထိဆိုတော့ဒါပြီးသွားပြီလေအခုကိုပြောမဲ့ဒီနေ့တနေ့တာဖြစ်သမျှအရာအလုံးပြီးသွားပြီပြီးသွားမယ့်အကြောင်းအရာတွေပြောမှဖြစ်တဲ့အတွက် simple past တွေကိုဒါသုံးသွားလိုက်နော် Okay go today I'm Okay, let me start. Okay, let me start. I'm going to be a model for you. Okay, so today, actually, I want to bed. I want to bed around 2 a.m. last night because how can I say? I want skating. I want ice skating with my friends. So we arrived back home late last night. So when I went to bed, it was already 2 a.m. It was already 2 o'clock in the morning. But I have a class at 6. So I had to get up. I got up. Okay, I got up at 5:30 and I started teaching at 6 to 7:30. And then I took a break for a while. I had my breakfast. And then at 8, I had another class. I taught online. Okay. So from 8 p.m. From 8 a.m. to 9:30, I taught another class. And then I take a break for 30 minutes. And at 10 o'clock, I studied. Okay. I was reading an article for my studies. And then I cooked for lunch. I made my lunch. And at around 12:30, I guess, I had my lunch. And then I talked to my families. Okay, I talked to my families for a while. And at 1:30 p.m.,
I had another English class, and that's it. Because the place where I am living at the moment, how can I say? It's only 2:35. Okay, it's only 2:35 in the afternoon, so I don't have anything much about, you know, I know I don't have anything much to share with you guys, because I still have, for me, I just finished only one, you know, only in the, how can I say, just a part of the day. Okay, just part of the day has only finished. So, and that's it. So you just have to tell me what you did the whole day. Okay, what you did the whole day. So you can just tell me like that. Back home, when I arrived back home, the time I went to bed last night, the time I get up, and what I did in the morning. So you can just tell me like this. So can you do that? ခုတစ်ချက်ပြောသွားသလိုမျိုးလေးပဲပြောနိုင်တာဘာမှထူးထူးခြားမပါဘူးကွာအိတ်တာရဲ့ထတာရဲ့ကိုမနက်ကဘာလုပ်တာရဲ့အစာစားတာရဲ့ထမင်းဟင်းချက်တာရဲ့ဒါပဲပါတယ်ဟိုထူးထူးခြားခြားဘာမှမပါဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီနေ့ဘာမှလည်းမလုပ်ဘူးလေ Today is Sunday ဘာမှမလုပ်ဘူးဆိုတော့အဲ့လုပ်တလောက်လေးကိုပဲပြောတာကိုကိုတငယ်ချင်းတွေနဲ့ zoo သွားတယ် cinema သွားတယ်ice skating သွားတယ်karaoke သွားတယ်တိတ်တာပြောလို့ရတယ်နော် library သွားတယ်ဘာပြောချင်လဲပြောနော်အဲ့ဒါမျိုးအဲ့တော့အိပ်ရထတာနဲ့စပြော I went to bed at 10 o'clock. And then last night and last night okay and then what else I ate my breakfast at 10 o'clock. okay And then I study my lesson. And then I went to shop to buy something. Okay. At Want 3 to shops to buy something. Okay. At 3 p.m. And then I attend တက်တာကြတော့သင်တန်းတက်တာကြ attended နဲ့ပြောလို့ or join နဲ့ပြောလို့ရတယ် I joined the course I joined the course at 8 p.m. and thenကိုဒီသင်တန်းတက်နေကြ okay. So I'm currently joining in the course. I'm in the middle of the course. Okay. အဲ့ဒါတော့ present continuous ဖြစ်သွားပြီเนาะအဲ့ဒါတော့ထည့်ပြောစရာမလိုသေးဘူးပေါ့ရတယ်ကိစ္စမရှိဘူးဟုတ်ပြီဒီတစ်ခေါက် okay who will be the next volunteer okay နှစ်ယောက်လုံးတက်ကြွတယ် okay ဒီတစ်ခေါက်ကပန်ပြောပါစီဟုတ်ပြီเนาะ okay Okay, this morning I got up at 5:30 and then I went to Sunday school at 7 o'clock and then I ate breakfast. I take a bath. okay. I want to church at 11 o'clock. Can I interrupt you? Can I interrupt you? ခုနနေတော့ပြောတာပါဖြစ်လဲ take a bath လို့ပြောလိုက်တာလားဟလား So you have to use simple past. So what is the simple past of take? Took. I took a bath. I took a shower. Okay. Took. Okay. Took. Sorry. I took a bath and then I went to church at 11 o'clock. I saw with my friend at 1 o'clock. I played with my dog and then I ate lunch. And then I joined. You joined the class. Okay, thank you. I'm okay, you mentioned that you said that you met with your friend at 1 o'clock. Okay, so when you meet somebody, you better use the word, the verb, meet. So
so you can use here I met with my friends saw နဲ့ met နဲ့မတူဘူးเนาะ saw ဆိုတာလှမ်းတွေ့လိုက်တာတွေ့ပဲတွေ့လိုက်တာကိုယ်နဲ့ဟိုလိုတစ်စနစ်တကျတွေ့ဆုံတာမဟုတ်ဘူး meet met ဆိုရင်တော့တငယ်ချင်းနဲ့လို့တွေ့ဆုံပြီးဆွေးနွေးစကားပြောတာမျိုးတော့ meet เนาะအကြောင်းမို့အခုတို့တွေဆို meeting လို့ခေါ်တာလေတယောက်နဲ့တယောက်တွေ့နေတာအကြောင်း meeting စီးရင်လို့မပြောဘူးကွာစီးရင် chat လို့မပြောမှာ meeting chat ဆိုတာပဲရှိတယ်နော် Yeah, okay, thank you. So how about Pipio? I woke up at 8:30 p.m. 8:30 a.m. and I watch it again. I watch my face and I tooth I my teeth I wash my face and teeth. I wash my face and yes, I brush my teeth. Yeah, I brush my teeth. And I went to the market for my breakfast, and I went to back home and took a bath at 10:45 a.m. And then I want to ကွန်ပျူတာပြင်ဖို့လို့ပြောပြင်တာကြဘလို့ပြင်တယ်လို့ပြော repair ပေါ့ I want to repair my laptop so I want to go computer service and then I want to hang out with my roommate. I stay at about five hours. I went to back home by bus. Okay, I want back home. So yeah, I want to back home. So because I want back home. Yeah, you want to in your lake. In your can Okay. တခုပြောပြမယ်နော်အဲကြရင်ပြောရင်းနဲ့မှငါဘာပြောရမလဲမသိတော့ဘူးဆိုရင်ဘယ်လိုပြောရမလဲဆိုမြန်မာလိုထွက်လာမလားအဲ့ဒါအစား English လို့ပြောလေရ How should I say this How should I say this အဲ့လိုမျိုးလေးပြောလိုက်ပါရောင်တာလေးအစား English လို့ပြောokay wait for a while hold on I'm still thinking အဲ့လိုမျိုးလေးပေါ့စကားလုံးလေးထည့်ပြီးပြောလို့ရနော် okay ဒါက simple past နောက်တစ်ခုသွားမယ်နော်နောက်တစ်ခုက present perfect perfect ကဘာနဲ့ရေးတာကိုပြောတာလဲဆိုလို့ရှိရင် subject ရဲ့ has have နဲ့ verb 3နဲ့ရေးတာကိုပြောတာဟုတ်တယ်မလားခုတစ်ချက်ဒီမှာ chat box မှာရေးပေးလိုက်ပြီနော် subject has have not verb 3 language တစ်ခုလေ့လာတယ်ဆိုတာလေစိတ်ရှည်ရတယ်နော်对လားစိတ်ရှည်ရတယ်ဟိုဒီလိုအစပိုင်းလေးတွေမှာစိတ်ရှည်ရတယ်ဒီချက်ကဘယ်လိုပြောရမလဲအစပိုင်းမှာဒါလေးပြိုးထားပြီးမှနောက်ပိုင်းကျရင်ဇက်တိုက်ပြောနေရမှာလေနောက်ပိုင်းကကြာပြောရင်တန်းလန်းနဲ့ဟိုညက်တင်ဒီညက်တင်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တာကိုချင်းမလိုချင်ဘူးနော်အဲ့ကကြာတော့အခုဒီမှာဒီနေ့အတွက်ဒီ tense နှစ်ခုကိုဒီချင်း focus ထားမှာအဲ့ဒီ focus ထားတဲ့ဟာလေးကိုပြည့်ပြည့်ဝဝရအောင်ပြည့်ပြည့်ဝဝအသုံးချတတ်အောင်တခါလဲမှတ်သွားနော် grammar လို့ပြောတော့နည်းနည်းလေးတော့ boring ဖြစ်တယ်လို့ထင်ရတယ်ဒါပေမဲ့ဒါလည်းမပြောလို့လည်းမရအောင်လိုအပ်တယ် Okay, present perfect tense. So the actions or the experiences, it happened in the past, but it's related until the present. Okay? အတိတ်မှာဖြစ်တယ်အခုချိန်ထိအကျိုးသက်ရောက်မှုရှိတယ်အတိတ်မှာဖြစ်တယ်အခုချိန်ထိအကျိုးသက်ရောက်မှုရှိတယ်အတိတ်နဲ့ပြစ္ဆုတ်ပန်နဲ့အတိတ်ကနေစလိုက်တဲ့ကိစ္စအခုချိန်ထိမပြီးသေးဘူးဖြစ်နေတုန်းပဲဒါဆိုရင် present perfect tense ကိုသုံးတာနော် For example I have learned English for 5 years စာရှိတဲ့ဖြင့်ဒါဆို English စာကိုလေ့လာတာအခုမှစလေ့လာတာမဟုတ်ဘူးလေပြောရမယ်ဆိုရင် English စာလုပ်နေဟိုအတိတ်ကလေးကစတာအခုကလုပ်နေတော့မယ်မလားအဲ့လိုအတိတ်ကနေစလိုက်တဲ့ဟာကြီးအခုချိန်ထိလုပ်နေရတော့မပြီးသေးဘူးအတိတ်နဲ့ပြစ္ဆုတ်ပန်နဲ့တွဲရကြည့်ဖြစ်နေ present perfect ကိုသုံးပါ
ဟုတ်ပြီနော်ဥပမာတချို့ရုပ်ရှင်ဇာတ်ကားတွေ series တွေရှိရယ်ကွာ series တွေဆိုလို့ရှိရင်ဥပမာထားလိုက်ပါတော့ယူတို့ကြည့်ဘူးလားမသိဘူးဥပမာGrey's Anatomy တို့ဘာလို့လို့ဇာတ်လမ်းတွဲတွေကြည့်ဘူးလားဒါပေမဲ့ကိုရီးယားဇာတ်လမ်းတွဲတွေကွာတရက်တည်းကြည့်လို့မှမပြီးတာဒါဆိုငါလေးဥပမာထားလိုက်ပါတော့ Captain America ကိုငါ series တွေကို Marvel series တွေဥပမာပေါ့ကွာလွန်ခဲ့တဲ့အပတ်ကလေးကစကြည့်နေတာအခုချိန်ထိလည်းကြည့်နေတုန်းပဲအဲ့လိုမျိုးပြီးအရင်ကလေးကနေလောက်တဲ့ဟာအခုချိန်ထိဆက်လုပ်နေတုန်းဆိုတာ I have watched နဲ့သုံးမှာပေါ့ဒါပေမဲ့တချို့ဇက်လန်လေးကြာတနာရီပဲကြာတယ်ကွာမနေ့ကကြည့်ရမနေ့ကပဲတခါတည်းပြီးသွားပြီအဲဆိုတော့ past tense ကိုသုံးမှာပေါ့အတိတ်ကလှုပ်တဲ့အခုချိန်ထိမပြီးသေးလို့အခုတည်းဆက်လှုပ်နေရတော့ဆိုရင်เนาะဒီ breast in Yangon for 20 years ရန်ကုန်မှာနေလာနှစ်20ရှိပြီလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်20ကတည်းကစနေလိုက်တာအခုချိန်ထိလည်းနေတုန်းပဲခုယူရောဥမာ company တစ်ခုမှလုပ်တယ်မလား I have worked in this company for အစရှိတဲ့ဖြင့်သုံးလို့ရတယ်ဥပမာသူရိန်ဆိုလို့ရှိရင် I have lived in Korea for 5 years အစရှိတဲ့ဖြင့်ပေါ့နော်ဥပမာပပန်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပပန်အခုဘာလုပ်နေရလဲစာသင်နေရလို့ပြောတယ်ဟလား charge မှာစာသင်နေရဒါဆိုဘယ်နှလရှိပြီလဲဥပမာ3လရှိပြီဆိုပါတော့ I have taught in the church I have taught English in the church for 8 months for 3 months အစရှိတဲ့ဖြင့်ပြောလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ် for နဲ့မသုံးချင် since နဲ့သုံးလို့ရသေးတယ် I have lived in Yangon since 2004 2004ကတည်းကရန်ကုန်မှာနေလာတာပြောချင်တာအခုချိန်ထိလည်းနေတုန်းပဲလို့သက်ရောက်တယ်အဲ့တော့နားထောင်တဲ့လူကဒီ has have verb 3နဲ့ပြောလိုက်ကြတဲ့ကဩသူအရင်ကတည်းကလုပ်နေတာအခုချိန်ထိလုပ်နေပါလားဆိုတာနားလဲတယ်တကယ်လို့က past simple verb 2ကိုသုံးလိုက်တယ်ဆိုတာဩသူအရင်တုန်းကပဲနေတာအခုမနေဘူးဆိုတာကိုနားလဲတယ်ရမယ်နော် Okay ဒီထိရလာရင် Okay ဒါဆိုရင်ဒီချက်ပြောချင်တာကဒီအဲ tense လေးကိုပြောသုံးပြီးတော့အကြောင်း၃ကြောင်းလောက်ဖွဲ့ပေးလို့ရမလား Okay အဲ့ဆို sentence လေး၃ကြောင်းဖွဲ့ပေးပါနော်
Okay. Are you ready ဖြိုမဖြို ဒီစမောင်မေးစမ်းလို့အဲ့လို Okay. လေ never တို့ ever တို့ဆိုရင်လေနောက်က in တို့ to တို့အဲ့ဒါဘယ်လို ever မှာသုံးတာလား never မှာ ဘယ် in လို့ to လို့ဆိုပါလဲ I have ever been to လား I have ever been in လားအဲ့လိုမျိုး อ๋อ I've never been to ပေါ့ to နဲ့သုံးတာ ever ဆိုရင်တော့I ever have ကျတော့ ever been to ပဲ တူ လား တူပဲ ever နဲ့ never နဲ့အတူတူပဲ never ဆိုတာ not နဲ့ ever နဲ့ကိုပေါင်းထားတာ မတူး Okay. I have never been to Yangon. Okay. Have you ever been to Malaysia? Have you Kelvin has not stayed in Singapore since 2016. Calvin has not Stayed in Singapore since အဲ့ကလေးကမနေတော့တယ်မှန်တယ် Okay. Yes. All of them are correct. Very good. Yes. How about Ben? I have taught church since 2020. I have stayed in China for 2016. I have learned English since for 10 years. Could you please repeat the first sentence? တစ်ကြောင်းချင်းစီပြောကြည့်အောင်တစ်ကြောင်းချင်းနားထောင်ကြည့်မယ်နော်ပထမတစ်ကြောင်းလေးပြန်ပြောပြလို့ရမလား I have taught church since 2020. Okay. အဲ့ဒါပြောမယ်နော်တင်လာတာလေဘာတင်လာလဲ Oh, okay. ဘာတင် English ဘယ်မှာတင်လာလဲ at the church at the church. Bible တင်လာလား Bible ကိုသင်ပြီးတာကိုပြောတာလားသူများကို Bible သင်ပြတာလား church မှာ Bible တော့မဟုတ်ချက်ဟိုလေဘယ်လိုပြောမလဲအတန်းပညာပေါ့ volunteer လုပ်ပြီးမှဟိုလေဒီကျောင်းမတက်တဲ့ကလေးတွေကိုသင်ပေးတာပေါ့ Okay ရတယ် so I have okay သင်ပြီးလေရှိသေးရဲ့လေသင်နိုင်ဘယ်ဘာရက်ကို subject အားလုံးပိုင်းသင်ချက် subject တွေဟိုပါလေ အားလုံးမြန်မာ English သင်ချာကုန်သင်တာ အကုန်သင်အဲ့လိုမျိုး Okay class တစ်ခုယူခဲ့ရတာပေါ့ချက် class တစ်ခုယူပြီးတော့မှဘာသာရပ်ပေါင်းစုံသင်တာဒါဆိုရင် I have taught all the subjects ပေါ့ all the school subjects at the church ဆိုပြီးတော့မှအနောက်ကခုနှစ်ကဘယ်လိုထည့်ထားတာလဲ 2020 since ဒုတိယတစ်ခုပြောကြည့်ပါဦး 2020 ဒုတိယတစ်ခုကဘာလဲ I have stayed in okay China for 2016 I have 2016 stayed နေလာတာလေမြစ်ကြီးနားဆိုတော့ဒီနေရလေနေရဆိုအရှိမအင်ထည့်ပြီး I have stayed in မြစ်ကြီးနားပြီးတော့2016ကတည်းကနေလာတာလို့ပြောချင်တာမလားအဲ့တော့တက္ကရာကိုပြောချင် since နဲ့သုံးပြီး for ဆိုရင်သူ့အနောက်မှာကြာချိန်ကိုထည့်တာနော် I have stayed in မြစ်ကြီးနား since 2016အကယ်ဒီခုနှစ်ပဲဆိုတော့နောက်ဆက်ခု2024နှစ်ရှိပြီပေါ့ဒါဆိုရှင်းနေရှိလို့ဘယ်လိုပြောလို့ရလဲ I have stayed in Mijina for 8 years လို့ပြောလို့ရတယ် for ဆိုရင်အနောက်မှာ length of time ကိုထည့် okay နောက်ဆုံးတစ်ချောင်းကပါလဲ I have learned English for 10 years. okay English စာလေ့လာနေတာ10နှစ်ရှိပြီ okay very good သူရင် David has worked in this company for 3 years before his promotion. Okay. လို့ကြည့် ရတယ် ချက်ပြီးတော့ I have had dinner just now. I have had dinner just now အခုလေးတင်မယ် dinner စားပြီးတာရတယ် okay နောက်တစ်ခုက I have studied Korean language for 6 years. I have studied Korean language for 6 years okay နော် okay very good သုံးယောက်လုံးမှန်တယ်ဒီနောက်ပိုင်းကြလို့ရှိရင်လေကိုကပို့ပြီးတော့ဒီ tense အကြောင်းသိလာလို့ရှိရင်ဒီလိုနေရာတွေမှာ present perfect သုံးတာထက်
present perfect continuous တွေလည်းသုံးလို့ရတယ်။ဘာလို့ဆိုတော့နှစ်ရှည်လများလှုပ်လာတဲ့အလုပ်တွေပေါ့နော်။ I have learned English for 10 years လို့ပြောမယ်စား I have been learning English for 10 years အဲ့လိုမျိုးသူတို့ကြားထဲမှာအဲ့လိုကွာခြားချက်ကလေးတွေပြန်ရှိသေးတယ်ဒါကတော့ပို့ပြီးတော့မှကိုယ့်ရဲ့ level ကနည်းနည်းပို့ပြီး advance ဖြစ်လာတဲ့ခါကျရင်သိလာမှာပေါ့နော်။ခုလောဆယ်မှာတော့ဒီလောက်သိရင်ရပြီ။အဲ့တော့if we want to talk about the actions or experience that happened in the past and you know the definite time, you can use simple past. If you want to talk about the actions that happened in the past, but it's related until, the present, it's related to the present. So you can use present perfect. မြန်မာလိုပြောရင်ပို့လွယ်တယ်။အတိတ်မှာဖြစ်အတိတ်မှာပြီးအချိန်အတိအကျသိရ simple past. အတိတ်မှာဖြစ်တယ်အခုချိန်မပါဘူးနော်ခုနှစ်တက္ကရာအတိအကျမသိဘူးဒါဆိုရင် present perfect နော်အဲ့တော့အခုဒီမှာ slide ထဲမှာကိုတို့တွေအချိန်သိမ့်မရှိတော့ဘယ်နှမိနစ်4မိနစ်ပဲကျန်တယ်ဟုတ်လား4မိနစ်ပဲကျန်တယ်ဆိုတော့ဒါလေးကိုတစ်ချက်ကြည့်အောင်ဒီမှာ we use the blank or experiences at a definite time in the past definite time in the past အတွက်ပြောချင်တာဆိုဘာသုံးပါလဲ simple past လား present perfect လား simple past Simple past. okay number 2 present perfect okay ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ that happened in an indefinite time in the past အတိတ်မှာတော့ဖြစ်တယ်အချိန်အတိအကျပဲဟာလို့မပြောထားအောင်ဆိုရင် present perfect နော် now number 3ကကျတော့ experiences that began in the past အတိတ်မှာစတယ် and continue up to the present အခုချိန်ဒီ present အထိဆက်ဆက်မှုရှိနေတယ်ဆိုဘာသုံးပါလဲ present perfect Present perfect. continue ဒီမှာတို့တွေပြောနေတဲ့ simple past နဲ့ present perfect နှစ်ခုပဲရှိသေးတယ်နော်နောက်တစ်ခုက we usually use the blend with ever never ဆိုရင် simple past နဲ့တွဲသုံးလို့ရှိလား present perfect နဲ့တွဲသုံးလို့ရှိလား present perfect နော်အဲ့ဒါတို့တွေအခုဒီလိုနာမည်တွေနဲ့ပြောနေပြီဆိုရင် simple past ဆိုတာဘာလဲဆိုတာသိရမယ် verb to กว่าနော်အငင်းနဲ့ပြောချင် did not infinitive กว่าသိလား present perfect ဆိုရင် has have နဲ့ verb 3အဲ့ဒါလေးသိရင်ရပြီနော်အဲ့တော့ဒီမှာအခုဒီမှာမှအသေးစိတ်လာတာအခုဒီမှာတစ်ချက်ပြောတယ် I lived in Yangon I did not live in Yangon did you live in Yangon ဒါ simple past ပဲဒါခုနပြောပြီးသွားပါပြီအားလုံးပြောပြီးသွားပြီနော် past perfect ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ I have lived I have not lived have you lived ဒါခုနပြောပြီးသွားပြီကိစ္စမရှိဘူးလို့လည်းကိုယ်တိုင်ဖန်တီးပြီးသွားပြီနော်အဲ့ဒီတော့တဲ့အဲ့တော့ last week ဆိုရင်ပြီးခဲ့တဲ့တစ်ပတ်ကလို့ပြောတာပြီးခဲ့တဲ့တစ်ပတ်ကဆိုတော့ဘာသုံးပါလဲ past simple past simple နော် ever ဆိုရင်လည်းတွဲသုံးတာလဲ present Perfect. okay ဒါဆိုရင်နောက်တစ်ခုa week ago လွန်ခဲ့တဲ့တစ်ပတ်ကဆိုရင်ဘာနဲ့တွဲသုံးပါလဲ Simple past. Simple past. okay simple past ပဲပြောပြော past simple ပဲပြောပြောအတူတူပဲနော်နောက်တစ်ခု recently မကြာသေးမီကလို့ပြောရင်နော် Simple. past မချသေး သိချလားမကြာသေးမီကဆိုပြည့်တဲ့တစ်ပတ်ကမကြာသေးမီကဆိုအတိအကျရှိလို့လားဘယ်တော့မှမသိ ဘူး အထိန်နဲ့ဖြစ်နေပါ okay နောက်တစ်ခု for the last 2 weeks လို့ပြောထားတယ် for the last 2 weeks တဲ့ Simple past. ပြီးခဲ့တဲ့နှစ်ပတ်တဲ့ဘယ်နှစ်ပတ်လဲဆိုအတိအကျသိလား သိဘူး 2 weeks ago နဲ့ the last 2 week နဲ့မတူသေးဘူးเนาะ2 weeks ago ဆိုလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပတ်တုန်းကအတိအကျချိန်အတော်အတွင်းလို့ပြောနေတာအဲအတော်အတွင်းလို့ပြောရင်ဒါမတိကျအောင်ဒါဆိုရင် present perfect เนาะ present perfect အဲ့ဒီ last နဲ့ the နဲ့တွဲသုံးလိုက်ဒါဒီမတိကျအောင် present perfect ပဲเนาะ since ဆိုရင်ရောဘာနဲ့တွဲသုံးလဲ Present perfect. present perfect နာဟုတ်ပြီ for ဆိုရင် present perfect နဲ့တွဲသုံးတာနောက်တစ်ခုဒါလေးကဘာလေးလဲ last month ဆိုရင်ဘာနဲ့တွဲသုံးတာလဲပြီးခဲ့တဲ့ last Present perfect. past simple Present perfect. last တစ်လုံးထဲ past simple last နဲ့တွဲပါ present okay already သုံးတယ်လေ Already, so present perfect.
present perfect နဲ့တွဲသုံးတော့နော်အဲ့တော့ဒါလေးကိုယူလို့ခဏလေးနော်ဒါလေးကိုတဲ့ခဏလေးဘယ်လိုလုပ်ကောင်းမလဲဟုတ်တယ်နားလေလေ့ကျင့်ခန်းလေးတွေကတော့ကြံသေးရဆိုမပြီးဒီမှာ speaking အခုဘာတွေ့လဲ grammar answer လေးဖြေတွေတွေ့ကုန်ပြီဖြေတွေတွေ့ကုန်ပြီနောက်မှလုပ်မယ်အဲ့ဒါโอเคဒီစာမျက်နှာလေးကိုလောက်ထားဒီစာမျက်နှာလေးကိုရိုက်ထားပြီဒါ present perfect ကိုသုံးပြီးတော့မှမေးခွန်းမေးတဲ့ဟာပေါ့နော်ဒါ present perfect ကိုသုံးပြီးတော့မေးခွန်းမေးတဲ့ဟာအဲ့တော့တို့တွေကဒီတစ်ပတ်လုံးမတွေ့ရဘူးလေနောက်တစ်ပတ်မှပြန်တွေ့မှာဟုတ်နော်တို့တွေတစ်ပတ်မှဒီ Sunday တရက်ပဲရှိရဆိုတော့ဒီအခုတစ်ချက်ဒီရွှေရိုက်ထားတဲ့နှစ်ခုလေးကိုဒီကာလအတွင်းမှာပြန်လက်ထားနော်လို့ရှင်ဘာစဉ်းစားထားရမလဲဆိုတော့ဒီ present perfect တို့ဒီ past simple တို့ ਨੇ ပြောလို့ရတာဘာရှိလဲဆိုရင်ဥပမာ simple past ကိုပဲပြောချင်ယူရိုရဲ့ငယ်ဘဝအကြောင်းလေငယ်တုန်းကကိုယ့်ရဲ့အတွေ့အကြုံတစ်ခုခုကို share လုပ်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်စဉ်းစားထားကိုဘာလေး share လုပ်မလဲဆိုတာအဲ့ဒါလေးကိုနောက်တစ်ပတ်ကျရင်ပြောရမယ်နော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကိုငယ်ဘဝအကြောင်းပြောတယ်ဆိုကြတဲ့ကဒါအတိတ်ဒီ simple past ကိုသုံးရတော့မှာအဲ့ဒါလေးပြောနေရင်လည်းမှငယ်တုန်းကတည်းကလုပ်တဲ့ဟာအခုချိန်ဆိုရင်ယူရိုကဒီ present perfect လေးကိုသုံးရမှာလေအဲ့ဒါလေးကိုတစ်ချက်ပြင်ဆင်ထားပြီရမလားပြီးတော့တစ်ခုလေး request လုပ်ချင်တာရှိရဲ့ I have one request for you and next Sunday ဒီ Sunday 6ပတ်တွေ့မှာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီနောက်တစ်ပတ် Sunday လေးရတဲ့ချင်းနည်းနည်းလေးအခက်ခဲရှိရဲ့အဆင်မပြေဘူးဖြစ်နေအဲ့တော့အဲ့ Sunday အစားကိုလေ Monday မှာယူရင်ရလားဒီအချိန်ပဲဆိုအားကြလားဘယ်လိုအချိန်ဆိုအဆင်ပြေလဲချေအင်္ဂါနေ့ရောအဆင်ပြေမလားမသိဘူးပြည့်ပါတယ်ယူရိုအားလုံးအဆင်ပြေတဲ့ရက်ပေါ့အင်္ဂါဆိုအခုတစ်ချက်အခုလာမဲ့ Sunday ကဘာနေ့လဲဆိုတော့17ရက်နေ့ထင်တယ်โอเคအဲ့17ရက်နေ့မှာတွေ့ရမယ့်အစားတစ်ချက်17နောက်ပိုင်းမှာတွေ့ချင်တာအဲ့ဆိုအင်္ဂါဆိုတင်လာရတယ်ဟုတ်တင်းလာရတယ်ချေဟုတ်ရလားတော့အဲ့ရဖြစ်နေတာဆိုတော့ဟုတ်ရတယ်ချေโอเคအဲ့ဆိုအဲ့တနင်္ဂနွေအစားတနင်္လာတွေ့မယ်နော်โอเคအဲ့ဆိုအဲ့ group ထဲမှာလည်းတို့တွေရှိနေတာပဲဆိုတော့လေအဲ့ group ထဲမှာလည်းပို့လို့ရတယ်အကယ်၍တစ်ခုခုမေးချင်တာရှိရဆိုရင်အဲ့ group ထဲမှာတစ်ချက်ရှိရ Nora ဆိုပြီးတော့ Amanda Nora ဆိုပြီးတော့လားဘာနာမည်နဲ့အဲ့ဒါကို private channel လာပို့လဲရတယ်အဲ့ group ထဲမှာပဲစာဆွေးနွေးချင်တာတွေကိုမေးချင်လဲရတယ်လွတ်လပ်ကြိုက်တယ်လို့ပြောလို့ရတယ်နော်ဟုတ်လို့ဒီနေ့ကလုံးဝအစဆိုတော့တကယ်အဲ့ input မပေးဘဲနဲ့ဘာမှမစချင်ဘူးကွာသိလားအဲ့ကြောင့်မို့ဒါလေးနဲ့လှုပ်လိုက်တာနောက်ပိုင်းဆိုလို့ရှင်တော့ယူရိုများများပြောရမယ့်အပိုင်းတွေကပါလာမှာလေယူရိုများများပြောရမယ့်အပိုင်းတွေပါတယ်ပြီးဒီချက်လဲနောက်ပိုင်းတွေကျရင်မြန်မာလူတွေပြောချင်မှလည်းပြောမယ်ဘာလို့လဲဆိုယူရိုများများကြားဖို့လိုတယ်များများလည်းပြောဖို့လိုတယ်ဆိုတော့လေနော်အဲ့တော့ရှက်လည်းမရှက်နဲ့ကြောက်လည်းမကြောက်နဲ့မေးချင်တာရှိရင်မေးထားပါအဲ့မှာဖြေမယ်နော်ဒီချက်တို့မှာ time difference လေး time zone difference လေးရှိရဆိုတော့တခါလေယူရိုတန်းမေးပြီမယ်ဒီချက်ဘက်ကတန်းမဖြေနိုင်တဲ့ဟာမျိုးလေးရှိရင်လည်းနည်းနည်းစောင့်ပေါ့ဖြေတော့တစ်ချက်တွေ့ရင်တော့ဖြေမယ်နော်အဲ့တော့အခုဒီတပတ်လေးအတွင်းမှာပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့နောက်တစ်ပတ်တွေ့တဲ့အခါမှာကိုဘာအကြောင်း share မလဲအဲ့ share ရမယ့်ဟာလေးကိုတခါလေးပြင်ဆင်တာနော်အဲ့ဒါဆို on the spot မေးလို့ရှိရင်ပြောရတာခက်နေမှာဆိုလို့နည်းနည်းအချိန်ပေးတာရလားဟုတ်ချေ Okay အဲ့ဆိုရင် goodbye thank you for joining the course so it's really nice talking to you it's really nice meeting you so is there any question what would you like to ask အမေးချင်တာရှိလဲမရှိတော့ဘူးเนาะမရှိတော့ရင်အန်းလိုက်လို့ရလားဟုတ်ပြီနိုင်ပါဆိုနောက်တစ်ပတ်တွေ့မယ်เนาะ yes okay နောက်တစ်ပတ်